wabarakatuhu. Añár Moulana sáb tore ekkán hotá sual goittám mone hoódde. Ibá ziyán hotá hoóra, mili zuliyóre, ki ki goijjé hoór, toi aró bout dhoilla ibá hoódde fúnor. E hotá iín ki sóiyi né? Onora endilla sóiyi hóbor mone ki faiyó de né? Ibá ziín hoóra mili zuli goijjé hoódde hotá yían. Yían ki sóiyi náki golot, yían to buzí no farir. Añí ibár hotáre biccác no goijjé kiyólla hóbor ni? Hoilé to hotá beci hóbor óiye. Iín bengor dhoilla manúic, tal de. Te ítarar muúntu hotá iín cúndor no lage, galali cúndor lage de. Onorattú zana táibo. Endilla manúicor muúntu bála hotá cúndor no lage. Ítarar zubanottú ekkán ziníc cúndor lage ki zano né? Model model galali goré de. Galali beci cúndor lage ítarar zubanottú. Étolla hoóide ítarar zubanor hotá iín biccác no lage añáttu. Guruliyos, watan Arkanor bútore mehénnot hone gorédde, ARA ki gorédde? 30 zon Mog bagi maijjé de. Uore fanir bútore tíya ere guli maredde, no loiyóre, ere 30 zon Mog bagi maijjé niki? Uggúa morot aiyóre na sasai? ARA zimmadar de tui giya wa speaker. Toré 50 tiya dile tui guzorottó, foñte foñte bakka gorottó. ARA 50 tiya ekkán dile guzorottó. Watan Arkani maredde dha, e galu, Ilyasa. Hoóre maijjé de Mogín. Uggúa morar fothó dahái farer na sasai? Kiyólla galu goró uçú? Uçá, e guru Ilyasa uçá, na faikka. 10 tiya dile besa za uçá tui uçá, 10 tikka ari, tui 10 tikka ari, tui 10 tikka Ilyasa ari uçá. 10 tiya ekkán dile ARA speaker bonadde uçá. Uru, cólo no lage uçá, biyadob. Ei biyadob uçá, ala.